Ọsibitu ni gómìnà tó bú sẹ́kún níbi ìsìnkú Buhari wà báyìí, ìjàmbá ọkọ̀ ló ní. Gómìnà ìpínlẹ̀ Katsina Malam Dikko Umaru Rada ló ti wà lọ́sibítù báyìí látàrí ìfarapa tó ní níbi ìjàmbá ọkọ̀ kan tó wáyé lójú ọ̀nà Daura sí Katsina lálẹ́ ọjọ́ Sunday tó kọjá. Ọkùnrin kan tórúkọ rẹ̀ jẹ́ Mohammed Jamal ló kọ́kọ́ fi ọ̀rọ̀ ìjàmbá náà sí orí ìkànnì ayélujára níbi tó ti sọ pé gómìnà yìí farapa díẹ̀ tó sì ti wà ní Federal Medical Center ní Daura fún ìtọ́jú. Lásìkò tí àwọn aráàlú ń gba ọ̀rọ̀ yìí bí ẹni gbagba ọtí ní akọ̀wé ìròyìn gómìnà ọ̀hún Ibrahim Kala Mohammed bọ́ síta tó sì fi ìdí ìṣẹ̀lẹ̀ náà múlẹ̀. Ó ní lóòótọ́ ni gómìnà Rada farapa díẹ̀ nínú ìjàmbá ọkọ̀ nígbà tó ń lọ sí Katsina láti Daura, ṣùgbọ́n kì í ṣe nǹkan tó lágbára. Ara gómìnà tí ń balẹ̀, ó kàn nílò kó sinmi dáadáa ní pẹ̀lú ìtọ́jú táwọn akọ́ṣẹ́mọṣẹ́ dókítà ń fún un báyìí. Ohun tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ ń sọ káàkiri ni pé ó ṣeéṣe kó jẹ́ pé ọ̀dọ̀ àwọn mọ̀lẹ́bí ààrẹ àná orílẹ̀-èdè yìí tó dolóògbé Muhammadu Buhari ni gómìnà yìí ti ń bọ̀ nítorí ẹsẹ̀ rẹ̀ kò já ní Daura látìgbà tí Buhari ti kú. Gómìnà Rada làwọn èèyàn mọ̀ bó ṣe súnmọ́ ààrẹ Buhari tó nígbà tó bú sẹ́kún lásìkò tí wọ́n sìnkú ọkùnrin náà lọ́sẹ̀ tó kọjá.